Ana kiego nyarekana kwa wakolra magendera ya talimake lakini toko nyororo boti korose the control of the budget but watange county ya Kisii igotumeka chibasa chinka sana. Most of the politicians wasaba raibande bakalia koma chinga tuli gutumeka bese chibya chikaira na back to Nairobi kama ene litangane nyarangi tiangote binga kibaba besa teyo ekoira na guchi Nairobi chibesa chonsi no chiri Nairobi achiri to apply kur Nairobi na besa teyo ekoira na ntutatumia toti site ntotumia miaka yetano yonse chibesa chi county ya Kisii chonsi ipi no chiri account CRF account ye county ya Kisii then go example umu governor Turkana ekera so office anyole te chibesa konya chitatumika 5 billion chirororo account na chia ansire gas umu governor Onarok na anyole te karibu chi billion ibere aya imuka kaira 1.5 billion akagole birakta 98 bono bikole majipara ntuma yetu twaje tukanyora edeni kerororo ya 1.6 billion igon kende nkoiyo umuchando munenga no ne edeni yetu anyora kerororo enyinge tiango nyara wakanika ekera igasi yabe nyinge yarenge yembeo okonyole pale korukunga Simba Nyarangi road nende pale nde korukunga Nyarangi Simba koko jochirige sikire ntogo chinyora kerna aso etelitangani enaso mere tuna abantu ba intelligence bandingas ai governor umutinyu mutangani kinso etobis chipara ntobwate information ngwakanole pending bills chipara 73 njikoliri tuakana bononga Tinkwancha kolinga korese chipare chonsi pinchirichi nkarosia committee yabwate a representative called Law Society of Kenya, representative from engineering department, procurement, unalichi koligoteo. Bakaligere claims, claim chialengo rolitangani chialengi cha 1.3 billion. Ekrobacha ga ATC, bakanyara ya mentire ya ikire 1.6 billion. Lakini ekrobaso key results kiabo. Bakanyora chibesa chuka tubwende wakana is 231 million. Chire legit. Echine chibwende wakana. Batakoretegasi echinde nchiroro chikolite. Lakini umaite procurement to kubuna ichi kono enelimu. Onye gwairwe gas lazima sign a contract. Kwa sign contract minutes lazima chiboro. Inspection lazima yaboro. Na wewe ranyo wakolite para. Lakini tuchiti okole paperwork tukunyara wakana imocha ningakane injengo endechera nanje Tinkwancha kogenda echera eseng'encho abantu batakoretegasi yabo bono nakyo chiko bakora abantu aba